Karena cerita nyan Nabi teungoh neujak ngon para sahabat, teungoh neujak bak saboh bak jalan. Nah, di saboh riwayat Nabi teungoh neuduek-duek ramé-ramé ngon sahabat. Trok jamé ureuëng gampông, ureuëng gasien lagée. Cukup treb gobnyan hawa lheueh keuneuk meuseudeukah keu Rasulullah, keuneuk jok hadiah keu Nabi. Ha, tapi hana geuteupeue bi, hawa-hawa that. Nak mandai kata geupeumudah raseuki gobnyan lé Allah, pasti raseuki nyang geubri lé Allah Taala keu gobnyan nyang leubeh daripada geupajoh keudroe ngon keuluwarga, kon maksud jih hana geudahulu Nabi. Sabab nyan geuteupeue lé Rasulullah, gobnyan paleng butuh hana neutueng cit Nabi. Neujok neupuwoe keu keuluwarga. Jadi bak saboh watée, ureuëng gasien nyoe gobnyan gak keurija. Nah, sabab sahabat-sahabat nyang na bak masa Rasulullah nyan macam versi, macam karakter. Meuribée droe ureuëng nyang na sajan Nabi nyan, meuribée piasan hana nyang saban. Na nyang kreueh, na nyang leumbut. Tapi akhlak sesuai dengan aturan. Adak gobnyan bingkeng, bingkeng nyan ka ateueh aturan, akhlakul karimah tetap geudahulukan. Nah, termasuk sahabat nyan. Nah, nyang ureuëng gasien. Geuwoe keurija, na lah upah taibi lé gob. Pat geukeurija? Bak lampôh kurma, bak lampôh anggô. Ha, geukeurija bak lampôh anggô ureuëng, geujak panen boh anggô gob. Ibi hadiah. Artinya ibi eungkoh. Ha, di antara eungkoh nyang ijok nyan, memang pasoe rasa teuma. Lé ureuëng po bak anggô pih hana jiteupeue cit. Ha, hana jiteupeue cit nyang ijok nyan boh anggô nyang masam, boh anggô nyang kureueng. Nah, kawan nyan na nyang mamèh, na nyang kureueng. Lé ureuëng nyan pih hana jipajoh. Memang ka geupeumeukleh saboh karang, ubé raya karang, ka geuniet meunyoe teukeudi ibi lé ureuëng po bak teumpat nyang keurija, maka seubahagiannya akan gobnyan seudeukah, akan gobnyan hadiahkan untuk Rasulullah. Ka jameun ka geupeugah-peugah. Paih uroe nyan na raseuki, meugeujok kepada Rasulullah. Neujak seutôt Nabi meurumpok, Nabi teungoh ngon sahabat. Jok boh anggô boh karang. "Ya Rasulullah, pat na hadiah keu droe. Neuteurimong hadiah Rasulullah, hadiah lôn. Kok treb ka lôn jok hadiah lôn." Padahai Nabi neuturi ureuëng nyan, sayang lom nyang teukeudi neucok, gobnyan hana laén, han neucok, gobnyan beurharab geucok. Mana tanyong Rasulullah nyan ka neubi keu lôn, meunan na laén. Na, ya Rasulullah. Na laén nyang pat untuk keuluwarga lôn na laén. Nyoe tanyoe cit lôn jok keudroe, lôn ubah keudroe. Kon nyang meunan neupeugah boh jeuet. Nabi hana neutulak. Bék ureuëng nyan. Ka geucok boh anggô lé Rasulullah ka geujok. Ikeue ureuëng po geupajoh. Memang lagée nyan adab. Nah, untuk tapeuseunang até po, meunyoe po mantong idong inan lheueh jok, nyan berarti hawa gobnyan beutarasa ilée. Nak seunang até. Menghargai pemberian. Neucok boh anggô lé Rasulullah. Saboh, neubaca bismillah, neuab, neupajoh. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Mangat Rasulullah?" "Mangat, wai." "Na mamèh Rasulullah?" "Kok brat mamèh." Neumamah Rasulullah, han neupeudeuh, han neupet mata. Lagée boh, lagée putra na ni, na di boh anggô nyang jeunèh masam nyan, lagée boh limeng. Neumamah, neumamah Rasulullah. Ha, ka lheueh saboh, geutanyong lom lé po. "Rasulullah pajoh lom." Neucok Nabi pajoh lom. Sahabat ka hireuen, sabab barokon-barokon, meunyoe na makanan gob bri hadiah keu Rasulullah, Nabi neucok bacut, nyang laén neujok keu sahabat, beubagi ramé-ramé. Uroe nyan han geupeutaba lé Rasulullah keu ureuëng laén. Ka hireuen keu sahabat. Na dalam até ureuëng, "Ya Rasulullah, meunyoe brat mamèh han geubri keu geutanyoe." Ha, ya ureuëng laén geupreh geujok Rasulullah, Nabi han geujok-jok. Neupajoh, joh, joh. Neupajoh, habéh sineuk, pajoh sineuk, habéh sineuk, pajoh sineuk. Ureuëng nyan pih han minah-minah. Na lheueh aneuk neupajoh lé Rasulullah. Ha, geutanyong mamèh, mamèh. Na masam ya Rasulullah, na mangat, mangat. Hana geutanyong lé ureuëng nyan, na masam. Karena hana geutanyong, Nabi hana peugah. Nyang geutanyong mamèh, mamèh. Nyan ka geumulet Rasulullah. Leupah geubeurangkat ureuëng nyan, Rasulullah kan, hai peue, mantong bak ureuëng nyan bak jaroe. Tapi seulama ureuëng nyan mantong geukalon ateueh Nabi, Nabi neupajoh sabe. Sahabat agam meucukée-cukée. Nabi geutanyong. Beudôh leupah ureuëng nyan geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, pakon uroe nyoe hana neubi keu kamoe? Biasa tina ureuëng bi makanan, lheueh neurasa lé droeneuh, mangat hana mangat, makanan nyan neubi keu kamoe. Pakon nyoe hana neubi keu kamoe? Ha, ék neujaga rahsia." Nyang keujeuet hana lôn bi, rahsia peue? Ha. Rahsia nyang han ék neupeutheun lé ureuëng. Seusunggoh jih neupeugah lé Rasulullah, "Boh anggô nyoe nyang na bak jaroe lôn, meunyoe lôn jok ureuëng droe, han ék neupajoh. Han leupah neupajoh." Pakon han leupah Rasulullah mangat kon peugah mamèh kah? Peugah bak kamoe hana mangat kadang. Nyoe peugah hana mangat. Mazhab. Mah hana goe meuri mazhab. Hana goe ulèe, hana goe neupéh mata. Hana goe lagèe ureuëng pajoh boh mazhab mamèh, brat jipeudeh mamèh hantom meurokon-meurokon. Hi brat mamèh nyoe ngon pajoh boh kayèe mamèh. Neupeugah lé Rasulullah, "Aku menyenangkan perasaan si pulan nyan. Lôn peuseunang até geuh nyan. Lôn peubahgia até geuh nyan." Berarti Nabi neutheun mazhab droe. Kon lagèe ureuëng peungeut pajoh boh limeng hana peuhi mazhab. Ha. Ngat ingieng lé ureuëng laén meuteu'oh na boh limeng mamèh. Pane na boh limeng mamèh? Gohlom na boh limeng mamèh. Adak boh limeng Thailand that jeuet gohlom na boh limeng mamèh. Boh limeng nyang ka na mazhab. Na di ureuëng ilanya gob. Ha, icok boh limeng nyan ikab, geusikai imamah, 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 lheueh habéh saboh, icok saboh. Dang-dang ikalon lé awak laén. Dang-dang itanyong, "Peue kapajoh boh limeng ka lagèe kapajoh boh anggô, lagèe kapajoh boh lima tu?" Hantom kuteumé droe boh limeng dum noe mamèh, nyan ikheun lé ureuëng. Meurupah-rupah tau, lheueh meurupah, lheueh gami ureuëng po goh ipajoh. Peureukeue. Inan jih ka meunan, neupeugah, boh nyoe mazhab. Han pajoh, han patéh neujipajoh. Ka gadôh ureuëng nyan lé. Neucok lé sahabat sapo-sapo, neubuktikan, han leupah geupajoh saboh. Watèe neukab, han ceukak lijah. Ya Allah, bit mazhab, memang mazhab. Man droe neupajoh bunoe Allah hana goh hi mazhab. Bahkan le lom neupajoh. Mamèh bak lidah lôn, mamèh bak babah lôn, kareuna lôn kalon gobnyan bahagia. Lôn kalon ureuëng nyan geukhém seunang, nyan inan mamèh rasa bak lôn. Ha, meutanyoe nyang teukeudi nyan jih beurangkapeue lé ureuëng nyang hana beutôi, gata jai peutanyaan. Ha, jadi ata nyang lagèe meunan neudidik lé Rasulullah dari hari ke hari.